шад ятӀа, муьгьуьббатдин дад ятӀа, уьмуьр гьикьван шад ятӀа, муьгьуьббатдин дад ятӀа, хайи лезги чилерин гуьрчег тир руш я зун, хайи лезги чилерин гуьрчег тир руш я зун. Вун акурла шад я зун, валай шух тир сад я зун, ви шербетдин дад я зун, рикӀ алай чи элерин. Вун акурла шад я зун, валай шух тир сад я зун, ви шербетдин дад я зун, рикӀ алай чи элерин. Шад макьам я кьуьлерин, межлис кутаз кӀвалерин, шад макьам я кьуьлерин, межлис кутаз кӀвалерин. Хатур хуьнуьх я лазим гьамиша чи элерин, хатур хуьнуьх я лазим гьамиша чи элерин. Вун акурла шад я зун, валай шух тир сад я зун, ви шербетдин дад я зун, рикӀ алай чи элерин. Вун акурла шад я зун, валай шух тир сад я зун, ви шербетдин дад я зун, рикӀ алай чи элерин. Вун акурла шад я зун, валай шух тир сад я зун. Ви шербетдин дад я зун, рикӀ алай чи. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу юлдашар, заз давамар рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. Гатфар алукьнава, лезги хуьрерин тӀебиат ачух хьана, къацу хьана, иер хьанва. Гьавиляй чун акъатнава Хивский райондин АрхитӀрин хуьруьз. Зун и хуьре чӀехи хьанвайди я, школадани кӀел амайди я. За ахпа гуьгъуьна и хуьруьн юкьван школада тарсарни гайиди, математикадин тарсар. Зи патав акъвазнава писатель, поэт, вуч, не и хуьряй, АрхитӀви я. Ада школадин директорвиле кӀвалахнавайди я. Ветеран народного образования я. Са шумуд ктаб кхьенва, са шумуд ктаб, член Союза писателей Республики Дагестан, Атамов Атам. Атам муаллим, ахъайна кьве чаз. Есть. У нас есть свои знаменитости. Я могу назвать две имени. Это непосредственно связано с строительством памятника Великой Победы. Это генерал-майор Вооружённых сил Российской Федерации Рахманов Арсен Фарманович и успешный бизнесмен, меценат, спонсор строительства памятника Великой Победы Эмиргаев Альберт Магомедович. Они долго живя в других краях, работая долгое время в других, не забыли о своей малой родине, приехали, организовали, построили нам такой великолепный памятник Великой Победы. Тем самым они подняли престиж нашего села и сделали так красивую Арахитскую долину ещё красивее и привлекательнее. И памятник Великой Победы воздвигся ввысь над селом Архит в Хивском районе. Так высоко и горделиво ты стоишь в Архитской долине, великолепно и красиво, как символ величавый, как свидетель военных лет и как красавец кручавый. Ты есть воплощение героизма, подвигов и мужества наших славных отцов и дедов, сражавших против фашизма в Великой Отечественной войне. Они, не щадя своей жизни, испытав на себе все ужасы войны, нам жизнь, свободу и независимость Родины сохранили и над ненавистным германским фашизмом в Великой Отечественной войне победили. Слава им, вечная память и низкий поклон. Кадимов Аким Седулаевич. Вичин бине Атабаярдан, Мехкерин хуьряй я. Алай вахтунда Мехкерин хуьр эвичӀна, ЦӀийи Макьа яшамиш жезва, жегьил гада я, ватан кӀанзавайди я, вичи хайи хуьр кӀанзавай кас я. Вичи жедай куьмекар гузвайди, гзаф ярар-дустар авайди я. И рубрика кхьин патал са кьадар расходар физвайди я, и акъатзавай расходар, къе гьада вичи хиве кьуна, гьадан куьмекдалди кьилиз тухузвайди. Чухсагъул ваз, Аким стха. Чан сагъ хьуй. Куь чан сагърай, Аким стха. Аким стха вичин хозяйство авайди, адаз фермерское хозяйство. Адаз теплицаяр ава, ада хуьзва верчер, ахпа халидин бустанар ава. Вичин зегьметдалди вичи кьил хуьзвай инсанрикай я. Адалай гъейри ада хуьруьнбуруз, къунши хуьруьвай инсанриз кӀвалахдай шартӀарни акъудзава, гьабуруни чпи кьил хуьдай мумкинвилер гузва адаз. Чухсагъул ваз, Аким стха. Патав акъвазнава и АхитӀрин хуьруьн администрациядин кьил. Куь тӀвар вуж я, стха? Ариф. Фамилия? Бугатилов Ариф Ибрагим Халилович. Сагърай вун. Аллагь кьабулзавай. Шумуд кас ава хуьре? Хуьре, АгъарихутӀрин хуьре авазва 700 кас, яшамиш жезвайбур. ЦӀинидал авазва 650. Цлакъан 170, Винярхида 240, Тахкалдал 27. Еке. ЧӀехи администрация района, лап чӀехи администрация. Куьне кӀвалахнавайди органах внутренних дел, да, сад куь пенсиядин ава. Главани. Главани. Молодец, чухсагъул. Аллагь куьрай. Инла башламиш жезвайди я Лезгистан. Лезгистан. Инла вини квайди я Табасаранар, Абулар. Чна гьакӀ хьайила, чи инал атанвайди границадал, атана гьа инла башламишна чи фильм башламишна кхьиз. Гьихьтин четинвилер ава хуьре? Четинвилер ава, ахьтин, вуж да, лап четинвилер авач, четинвилер чна кьилиз акъудзава, гьикьван четин хьайитӀа, за бархида чна вири кьилиз акъудзава, жедайвалди. Мад чаз икӀ лугьуда, чаз квез алукьзавай сурар мубарак ийиз кӀанзава. Чун гьакьван шад я, атана чи ватандилай гатӀунна куьне рубрика гатӀунзавайди, снимать ийиз, вири ийиз. Къуй Аллагь куьне гъиле кьунвай кӀвалах кьилиз акъатай. И обелискар абур мус чухтабур? Гьабур эцигай чӀехибур мус лагьайтӀа гьа вахтунда. Чун гьамиша гьазур я. Сагърай. Обелиски хуьрек чун квез къалурна обелиск эцигнавай, ана хкана, абур эцигнава, пушкаяр эцигнава, Сталин память, бюст эцигнава. Абур эцигнава, абур за тарс ганвай зи ученикар за хуьре, са шумуд йисуз учитель я школадин чӀехивал, гъвечӀи чӀавуз ина хьанвайди хуьре. Амма Эмиргаев Альберт, бизнесмен я. Ада са кьадар пулар расходарна заз. Авуна, авуна. Вичин. Амма ватанперес инсан я, вичи ватандал гзаф рикӀ алай инсан я. Ада хуьр патал, жемят патал еке расходар ийизвай инсан, вичин чан сагъ хьурай, я Аллагь. Амин. Адахъ галаз санал са классда авай тир мад. Арсен Рахманов. Абур кьван са класс, абур дустар тир гъвечӀи вахтунда, исятда дустар я. Адан хкана эцигнава пушкаяр. Адан хкана эцигнава, амма танк хкана эцигнава. Самолёт. Вичи гузвай куьмекар хуьрел абур атана. Абур къвезва, да. Мани къвезва. Иер жезва. Агалкьунар хьурай чи генералдихъ. Амин, Аллагь. Хъсан гада я ман, гъвечӀи вахтунда гьахьтин къенер кӀевай гадаяр тир кьведни. Чан сагъ хьурай абурун. Сифте эквер кьаз фанарар кӀуьрнай хуьре, ишигълаван авур чирагъ гурва зун дере. Сифте эквер кьаз фанарар кӀуьрнай хуьре, ишигълаван авур чирагъ гурва зун дере. Къванцин цӀибин худ авур шахтар авайбур, чими авур чи уьлкведа гьар са касдин хъул. Къванцин цӀибин худ авур шахтар авайбур, чими авур чи уьлкведа гьар са касдин хъул. АрхитӀрин хуьр, АрхитӀрин хуьр, шиш дагъларин гуьне ава. Гьалал хьуй ваз, хуьрезвай туьр, камаллу халкьдин ава. АрхитӀрин хуьр, АрхитӀрин хуьр, шиш дагъларин гуьне ава. Гьалал хьуй ваз, хуьрезвай туьр, камаллу халкьдин ава. Халкьни ава зегьметдал машгъул. Алимарни пагьливанар уьлкведиз машгьур. Авазва вахъ халкьни ава зегьметдал машгъул. Ваз тай авай хуьр, бажагьат авай дереда, зун вав ашукь язва гила гьар са береда. Ваз тай авай хуьр, бажагьат авай дереда, зун вав ашукь язва гила гьар са береда. Архидрин хуьр, Архидрин хуьр, шиш дагъларин гирине ава. Гьалал хьуй ваз, чун незвай хуьр, камаллу халкь бине ава. Архидрин хуьр, Архидрин хуьр, шиш дагъларин гирине ава. Гьалал хьуй ваз, чун незвай хуьр, камаллу халкь бине ава. Малар ава, багълар гала къе гьар са кӀвалихъ, такабурлу дагълар вуч я галай ви кьилихъ. Малар ава, багълар гала къе гьар са кӀвалихъ, такабурлу дагълар вуч я галай ви кьилихъ. Атай мугьман кьабулир, авай жумарт рикӀ, ви тарифар тавуна зун къе акъвазда гьикӀ. Атай мугьман кьабулир, авай жумарт рикӀ, ви тарифар тавуна зун къе акъвазда гьикӀ. Архидрин хуьр, Архидрин хуьр, шиш дагъларин гирине ава. Гьалал хьуй ваз, чун незвай хуьр, камаллу халкь бине ава. Архидрин хуьр, Архидрин хуьр, шиш дагъларин гирине ава. Гьалал хьуй ваз, чун незвай хуьр, камаллу халкь бине ава. Камаллу халкь бине ава. Камаллу халкь бине ава. Камаллу халкь бине ава. Булахар, еке чуьллер галай хуьр, памукь кардиз кьакьан синел алай хуьр. Булахар, еке чуьллер галай хуьр, памукь кардиз кьакьан синел алай хуьр. Кас амачиз, кес аил хьиз амай хуьр. ИкӀ алатна ви рухваяр рекьелай. Хьанач зун килигнави чуьллериз. Тек садра тир вун акурди гуьллериз. Вун хьанач зун килигнави чуьллериз. СакӀани зи алатзавач рикӀелай, ви кӀвалахна ви рухва яз рекьелай. СакӀани зи алатзавач рикӀелай, ви кӀвалахна ви рухва яз рекьелай. Агь, рекьелай, агь, рекьелай, рекьелай.